Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya. Hari ini kita akan mereview sekaligus mengulas sebuah jam, merek, spesifikasi, dan harganya. Oke, jangan tunggu lama-lama, kita akan mereviewnya teman-teman. Check it out. Seperti ini penampakannya teman-teman. Jam tangan merek Swiss Army. Kebetulan jamnya sudah saya buka untuk menghemat durasi saya. Untuk nominal jam Swiss Army ini di kisaran jutaan teman-teman, karena tipikal jam jutaan ke atas dia tidak mempunyai lubang tengah, hanya sebagian ada lubangnya. Jadi saran saya setidaknya ada peremajaan untuk menjaga besi yang di tengah ini supaya tidak patah. Oke, kita akan mengulas baterai yang digunakan pada jam Swiss ini. Untuk mesin yang digunakan pada jam ini seperti ini penampakannya teman-teman. Kalau teknisi nyebutnya mesin kuku, karena dia model kuku. Ini hanya pergantian baterai teman-teman. Ini saya kasih baterai yang bagus, baterai Jepang. Seperti ini penampakannya teman-teman. Ini ada tanggal dan hari, sen tanggal dan hari. Oke, kita akan mereview baterai yang bagus dan baterai yang biasa. Seperti ini penampakannya teman-teman. Ini baterai murah meriah, harga merakyat, seri 626, merek Phoenix, made in China. Jadi infonya, jam ini kita ganti baterai yang bagus. Seperti ini penampakannya teman-teman. Baterai Murata made in Jepang, seri 626. Oke teman-teman, sekian, terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.